O le a tatou tapuai atu i le Atua. Le Alii o au e, e matua manaomia ou afioga. O lo o naunau lou agaga ma ua lailoa i le fia alu atu i lotoa o le Alii. O lo o alalaga fiafia lou loto ma lou tino i le Atua soifua. Tatou sisili fua o le manumalo o Keriso i le suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Agaga Paia e afio maia e faatumu loto au auauna ma tutu e i le afi o lou alofa. Auina mai lou agaga e faaolaina i latou, faafou mea uma i le lalolagi. Le Atua e nauina loto o auauna i le malamalama le Agaga Paia. Ia e alofa mai ia te i matou, si o matou maua se poto mai lena lava agaga, ma le fiafia i lana fesoasoani mai, ona o Iesu Keriso lo matou Alii. Amene. Tatou vivii atu i le Atua i sona viiga. Ia faatasi le Alii ma outou. Folafolaga le Talalelei a le Alii mai le Evagelia Paia a Luka. Le Alii e, e viia oe. Mataupu e 21, molofola mai le 29, auau le 33, o le matua, pe a iloa e outou ia mea ua faia, ia outou iloa ua latalata le Malo o le Atua. Ua fetalai atu o ia ia te i latou i Faataoto, ia vaai ia i le mati atoa ma laau uma, pe a faatoa matala mai lau, ua outou vaai, ona outou iloa ai lea, ua latalata le tauevela. E faapea foi outou, pe a iloa e outou ia mea ua faia, ia outou iloa ua latalata le Malo o le Atua. E moni ou te fai atu ia te outou, e le mavae atu lenei tupulaga, seia taunuu mea uma. E mavae atu le lagi ma le lalolagi, peitai o au upu, e le mavae atu lava ia. O le Talalelei a le Alii. E leai se mea e tumau, ua na o le tagata e taula lona faatuatua i le Alii. O lena foi le valaau mo i tatou, ia tatou tutumau i le Alii. Aua afai o le soifuaga lea, o mea uma e mavae, o mea uma e faatauvaa, o le a faapefea la lou faatuatua ma lo tatou faatuatua? E pei lava ona tatou faalogologo i upu o le pese lea a le Aoga Aso Sa, ou te tumau ma pipii mau. O Satani e taumafai e liliu ese au, ae ou te tumau ma pipii mau. E ese le taua o lenei faamanatu, aua o lo o tatou folau pea ma le alii o le lalolagi. O ia e taumafai e liliu le tagata, o ia e taumafai e faasese le tagata ma aveese i tatou mai le finagalo o le Atua. Peitai o lea ua faamanatu mai mo i tatou i lou silafia ma lo tatou loa mautinoa, e leai lava se mea e tumau i le lalolagi lenei. E leai lava se mea e tumau i lalo o le la. Na o le tagata lava ua mau i le Atua ma le tagata ua taula lona soifua i le Atua, o ia lena e tumau e oo lava i le faavavau. Ae afai o le ituaiga siosiomaga lea o lea ua tatou soifua ai ma o tatou ola ai, a, e le taumate ua ia i tatou manuia o le Atua. Aua foi o le tagata e tumau i le Atua, e au ma le Atua, e faasoa i ai e le Atua ona manuia. E latalata i le Atua ae faatasi foi ma lona Atua, e le mafai ona mavae le mafutaga mafanafana ma le vavalalata lea. A o le tagata e taumamao ma le Atua, o le tagata ua motu ese ma le tagata ua alu ese mai le Atua, ua tatou iloa foi lona taunuuga. Tatou iloa le mea e oo i ai, ua mautinoa foi le taunuuga. Faaaoga mai e Iesu i lenei aso mo i tatou le faataoto i le mati ma laau uma. Ua aumai ai ia i tatou se faamanatu, pe afai o lea ua fai mai Iesu, a vaai i le mati ma ona lau, le taimi faatoa tutupu mai, a matala mai ona lau, ona iloa lea ua latalata mai le tauevela. A liliu mai lo tatou faatuatua e pei lava ona aoao mai Iesu, afai o le a tutupu ia mea, ona ua tatou iloa lea, ua latalata mai le Malo o le Atua. E ese le taua o lenei faamanatu, e ese le taua o lenei luitau. O le tu ma le aga a le Ekalesia, o le faamanatu, o le aoao atu ina ia savali lona tagata ina ia iloa manuia o le Atua. E tatau ai ona tatou tapena, e tatau ai ona tatou sauniuni. Sauniuni i mea ia o le a tutupu, tapena i mea ia o le a fotuai mai, ne i oo mai taimi faigata ona talofa lea i lo tatou iuga. Ae afai o lea lava tatou te mataala ma o tatou tapena lelei, ua tatou iloa foi e faamanuiaina i tatou. Ai a se manaia ae oo mai lea taimi ae fetalai mai Iesu, le auauna lelei e, ulufale maia i le fiafia o lou Alii. Ae aua ne i oo mai lea taimi mo i tatou, ae fetalai mai le Alii mo i tatou, le auauna leaga e, na alu ia le mea o lo o i ai le taufaitagi auē ma le lilivau o nifo. Tatou te le fia oo i ai i lea faasinoga mo i tatou. Aua o le tagata soifua lava ia e nanau ina ia manuia, le manuia e tuufaasolo e le gata o lona taimi, ae faapena foi i fanau ma e tutupu mai ai. A o le fesili, e faapefea ona o tatou maua? E maua ina ua tatou tapena lelei. Aua fai mai ai le aufaitaulaulu a le atunuu, a o tatou naunau e manuia taeao, tapena lelei le aso. E manuia taeao ina ua lelei ona tapena le aso. A o le valaau foi lea a le Ekalesia ma le faamanatu mai a le Talalelei mo i tatou, ia o tatou tapena, Ia mataala ma sauniuni. Aua ne i oo tatou i nei faigata, a ia o tatou sauni ma le fiafia, mataala ma le loto faafetai, faatali lo tatou Alii. A oo mai i lona taimi, faapea ifo lea ia i tatou, o i tatou o auauna filifilia. Lea ua tatou aga e faaiu lenei tausaga faale-Ekalesia. Lea foi ua tatou sauni e ulufale atu i lena tausaga fou faale-Ekalesia. O le a sau tapenaga? O le a se tapenaga o e fuafua e te ulufale ma oe i lena tausaga fou? E leai lava se isi tapenaga e finagalo ai le Atua ia i tatou. Tapena lou loto, tapena lou loto i fale, tapena o tatou tagata, ia avea o tatou loto e faaulufale i ai lo tatou Alii. E le fia afio le Alii i se loto o tumu i ni faletonu. E le fia afio le Alii i se aiga o i ai ni faletonu. E le fia afio le Alii i se nuu ma se atunuu o lo o i ai ni faaletonu. O mea ia lea ua poloai mai ai Iesu ia i tatou, faamanatu ai i le au kerisiano, e ao ona tapena lelei, faalauleleia mea ia, faamatagofie mea ia, ia fai ma afioaga o le Silisili Ese. Faatuanai nisi faigata, aveese nisi faaletonu, a ia tapena o tatou tagata e fai ma afioaga o le Silisili Ese. Manuia le tatou aga atu i le tausaga fou, faafeiloai i lena vaitausaga ua tatou sauni e ulufale atu i ai. Le vaitausaga o le atevetu o le tapena ma le sauniuni, faatalitali i lo tatou Alii i Lona afio mai. Tapena ma le fiafia, ulufale ma le manuia, ina ua aufaatasi le Atua ma i tatou. Tatou tutumau i le Alii, aua o le Alii e le mafai ona faagaloina i tatou. O le Atua na te faamanuia o tatou tofi ma tiute, o Ia foi e aufaatasi ma lo tatou valaauina, so o se mea tatou te faia, e aufaatasi ai ma lo tatou Alii. Ona o tatou vaaia lea o manuia o le Atua, e pei ona finagalo ai mo i tatou. Tatou tatalo. Le Atua Silisili Ese, faafetai, faafetai, faafetai tele lava. Ua iu lenei vaiaso, aemaise foi o le sauni atu e taualuga lenei tausaga, se ua matou matamata i le matalasi o lou alofa. Ua matou molimau i lou agalelei, e ui lava i le tele o fita ma faigata, sa o matou folau mai ai faale-faatuatua, o lea lava ua aga atu lo matou sa e taualuga lenei tausaga ma ulufale atu lena tausaga fou. A ua matou vaaia lou agalelei ma lou alofa i lau tausiga mo i matou. Ia viia lava lou suafa e faavavau. Ia faamagalo ia i matou, faalava ni o matou sese ma ni le tonu. Faamama i matou Keriso i lou toto paia. Faamanuia le tapuaiga a Samoa mai ona taitai seia oo i fanau iti. Faamanuia lau Ekalesia, faamanuia lo matou puleaga mai lona taitai seia oo i fanau. Faamanuia nai o matou aiga, tapenaina i matou faaleagaga, matou ulufale atu e faafeiloai lena vaitausaga fou faale-Ekalesia. Avea o se vaitausaga o faamanuiaga mo i matou. Matou ulufale atu ma le fiafia, ina ua e molimoli atu i ai le soifua ma lo matou ola. O la matou oliga lenei, e ala ia Keriso lo matou Alii. Amene. Tuiluga o i matou uma lava, Samoa ma le lalolagi atoa, lau Ekalesia ma lau puleaga. Manuia ma le filemu o oe le Atua Silisili Ese, nei ma ia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene.